Ddydd Gwener, a ni'n antynnu ddiwedd un wythnos, ond ar drothwy yr wythnos fawr, yr wythnos sydd yn arwain at y Pasg. Felly diolch i chi am droi mewn atau unwaith eto. Da'n gyd bellach wedi hen arfer gweld yn gwleidyddion yn cynnal cyfarfodydd i egluro'r sefyllfa parthed rheolau'r cyfnod clo. Boed hynny o 10 Stryd Downing neu o'r Senedd yng Nghaerdydd. Ac yn arbennig, bob tair wythnos mae yna adolygu'r rheolau yn oes a datgan pa newidiadau sydd i ddod. A heddiw felly nôl y drefn mi fydd Myfyrdod yn ymddangos amser cinio i wneud datganiad wedi'r cabinet wrthi yn trafod gyda'r arbenigwyr meddygol a'r gwyddonwyr i feddwl beth sy'n dod nesaf. Ac gan fod yna sôn fod pethau'n gwella, mae yna ddisgwyl eiddgar i wybod be fydd yn cael ei ddeud. Ond wedyn bore yma, pan godys i, o edrych ar y newyddion, mi ges i wybod o flaen llaw be fydd Mr Drakeford yn ei ddeud. Mae o'n mynd i ddeud fod rheol aros yn lleol yn newid, a byddwn ni'n cael teithio ymhellach o fewn Cymru, na chawn ni fynd dros y ffin i Loegr am o leia pythefnos. A bydd hyd at 6 person o 2 gartref yn cael cyfarfod gyda'i gilydd y tu allan. Rwan, mae amser cinio mae'r datganiad yn dod, mae pawb yn gwybod o flaen llaw beth sy'n mynd i gael ei ddeud. Mae'n wir y bydd cyfle i Mac Drakeford ehangu ar yr un sy'n digwydd a chyfle i newyddiadurwyr i holi, ond pam gwneud datganiad fel yna, ond datganiad mae pawb yn gwybod beth sydd yn mynd i gael ei ddeud. Mae'n ymddangos yn rhyfedd i mi wedi bod yn arfer bellach i adael i'r byd wybod beth sy'n cael ei ddeud o flaen llaw. Mae'n wir yn aml am yr eithriau gwleidyddion yn ei cynadleddau. Dywedir wrthym bydd hwn yn deud peth a peth heddiw. Ac felly pan mae'r datganiad yn dod, iawn yn surprise i neb. Mae'n ymddangos mae'r perfformiad sy'n bwysig, nid ei cynnwys, gan fod pawb yn gwybod o flaen llaw beth sy'n mynd i gael ei ddeud. Wrth allan hanes Iesu yn mynd tua Jerusalem, lle oedd o'n mynd i wynebu'r groes, da ni'n gweld i fod o'n gwybod o flaen llaw gymaint oedd yn mynd i ddigwydd, ac yn wir mi ddari o ddeud o flaen llaw beth oedd yn mynd i ddigwydd. Mi soniodd sawl tro wrth i ddisgyblion fod yn rhaid iddo fynd i Jerusalem a dioddef llawer gan yr heneried a'r prif offeiried a'r ysgrifenyddion, a'i ladd a'r trydydd dydd ei gyfodi. Ond mae Ioan ym mhenod 13 o'i Efengil yn nodi sawl peth mwy penodol am y pethau yr oedd y gwaredwr yn ei gwybod nhw. Enghraifft, ar drothwy gwyl y Pasg, yr oedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad. I soniais i tro diwetha, roedd fod ei holl weinidogaeth o wedi bod yn disgwyl am yr amser hwn, a mor aml oedd ni wedi darllen nad oedd ei awr o ddim wedi dod, ond rwan oedd o'n gwybod fod pethau'n wahanol. Ond yna, da ni'n darllen i fod yn ten gwybod fod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef. Da ni gyd yn gwybod bod ni'n mynd i farw rhyw ddydd, ond mi oedd Iesu'n deall fod cymaint yn dibynnu arno fo, fod pob peth yn dibynnu ar y ffordd oedd o'n mynd i farw. Oedd o'n gorfod cerdded y llwybr i Galfaria, a mae pob peth yn cynnwys cynllun tragweddol y diwdod i ddwyn gogoniad i'r amlwg. Y cynllun i beri fod goleuni yn trechu'r tywyllwch. A'r cynllun yn wir fod llwybr yn cael ei agor i bechaduriaid fel ni, gael yn cymodi a Duw, a dod yn blant iddo. Wedyn, da ni'n darllen fod Iesu wedi dweud, yr wyf fi'n gwybod pwy a ddewisais. Oedd o'n gwybod beth oedd yng nghalonau'r 12 hyn yr oedd wedi dewis i fod yn ddisgyblion iddo. Oedd o'n ei adnabod nhw yn well na nhw eu hunan, ac yn gwybod sut y byddai arnyn nhw yn ystod yr oriau nesaf. Enghraifft, fe ddwedodd wrth Pedr y mwyaf dewr a'r mwyaf ffyddlon o'r 12. Yn wir wy'n dweud wrthyt, ni chan y ceilio cyn i ti fy ngwadu i 2 gwaith. Mi wyddai fo, y byddai pob un ohonyn nhw rhedeg i ffwrdd a'i adael yn nwylo'r milwyr yng Ngardd Getsemane. Ac fe wyddai fel y byddai dewrder y pysgotwr mawr yn diflannu y tu allan i lys yr archoffeiriad.
Ond oedd o hefyd yn gwybod am yr edifeirwch dwfn fydde yng nghalon Pedr wedi hynny. Gefalle y peth mwyaf anodd, gwyddai pwy oedd am ei fradychu. Sawl cyfle gafodd Judas i droi nôl o'i fwriad ofnadwy. Ond fe wyddai Iesu nad felly bydde hi. Mi fydde hunanoldeb, mi fydde chwant am gyfoeth, mi fydde brad yn gafel yn ei gael yno. Ac oedd Iesu'n gwybod. Rwan, da ni sy'n gwybod yr hanes, efallai yn rhyfeddu fod yn harglwydd gyda'r fath ragwelediad wedi parhau ar hyd y llwybr yma ymlaen i'r groes. Fyswn i ddim wedi gallu dwyn y pwysau, fyswn i wedi rhedeg i bendraw'r byd i osgoi be oedd Iesu'n ei wynebu. Ac y pwysau o wybod y cyfan, fel mae Ion yn ei ddeud, roedd wedi caru rhai oedd yn eiddo yn y byd ac fe'i carodd i'r eithaf. Ond mae deall hyn yn anherio ni oherwydd da ni'n gwybod yr hanes yma, ond da ni'n gwybod rhai pethau eraill hefyd. Da ni'n gwybod o flaen llaw fod na bethau eraill yma'n rhaid i ni wynebu. Fel ag yr oedd Iesu yn adnabod i ddisgyblion, mae hefyd yn adnabod ni. Mae'n gwybod beth sydd yn calonnau ni. Mae'n deall yn cryfderau a'n gwendidau. Mae'n deall nawydd efallai i fod yn ffyddlon iddo fo. Ac eto mae'n gwybod am yn methiant mor aml i'w ddilyn. A da ni'n gwybod o flaen llaw hefyd, rhyw ddydd y byddwn ni'n gorfod i wynebio. Gosodwyd i ddynion farw, ac wedi hynny bod barn ar Iesu hwn sydd yn llythrenol wedi wynebu'r pwysau'r byd ar ei ysgwyddau, fydd y barnwr. A ni'n gwybod hyn o flaen llaw. Tybed, beth ydy'n ymateb ni i'r un sydd wedi caru rhai sy'n eiddo iddo, a'n caru i'r eithaf? Gadwch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw. Wrth feddwl mwy am y gwaredwr, a'r hyn oedd yn mynd trwy feddwl a trwy galon o wrth iddo fo fynd ymlaen i Jerusalem. Da ni yn diolch i ti i fod o wedi bod yn ifydd hyd angau a angau'r groes yn mwyn ni. Ysgol i di fod yna, helpa ni i sylweddoli fod yr Iesu hwn yn adnabod ni yn well na ni'n hynny. A helpa ni i frysio i geisio i drigaredd. Ie, di farhau lle da ni angen gwneud hynny. Ond i bwyso ar y cariad tragweddol yma sydd yn barod i'n cyfleidio ni a'n cadw ni i dragwyddoldeb. Amen. Wel, mae croeso i chi ymuno fo ni dydd Sul. Mi fyddwn ni yn hoedfa yng Capel y Ffynnon yn meddwl am yr arglwydd yn marchogaeth ar gefn Ebolasen i fewn i Jerusalem. Ac wedyn, os fydd Dyw'n caniatáu, mi fyddwn ni wrthi wsos nesaf yn myfyrio am y Pasg ac am y llwybr